Pha salo Jubarajnagar Assembly ni BJP adongrokno twiwi kaisa kokchap pandao achukha ha kotor BJP ni tangphang Kailash Vijayvargiya. Manjakha haste BJP ni tangphang Tinku Roy, Montri Santana Chakma, Montri Bhagwan Das, MP Rebati Tripura tei MLA Biswabandhu Sen akosong. Bidhan Sabha field chongbari no twiwi BJP bodolni tangphangrok bai kokchap panda khlaina bagwi phaikha ha kotorni BJP ni tangphang Probhari Kailash Vijayvargiya. Pha salo Jubarajnagar RD block ni Haflong ni hall nogo khlaijakha kaisa kokchap panda. A salo manjakha haste BJP ni tangphang Tinku Roy, Montri Santana Chakma, Montri Bhagwan Das, MP Rebati Tripura tei MLA Biswabandhu Sen tei North Hangkhorni tangphangjwk Molina Debnath no khobwi kubuni ojamarok. A salo koktwma thumnairokno kok sana thangwi haste BJP ni tangphang Tinku Roy sakha. কাজের নিরিখে ভোট চাইছে, যেভাবে এই দীর্ঘ 4.5 বছর মানুষের উন্নয়নে, রাজ্যের উন্নয়নে যে কাজ হয়েছে, তার নিরিখেই আমরা ভোট চাইছি। আজকে আমাদের দেখেছেন কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব কৈলাস বিজয়বর্গীয়জি একটা কথাই বলেছেন যে আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির মূল এজেন্ডা হচ্ছে মানুষের উন্নয়ন, মানুষের স্বার্থে যে সমস্ত কাজ হয়েছে সেই কথাগুলো মানুষের কাছে নিয়ে যাওয়া। Bureau Report, Chini Khorang.